Red, mama, e don red, wey God e don burst, e don finally happen again o. Bobby don finally risky. The bobo wey risky kuli kuli daughter wey draw bobo wey risky face put for her hand for inside around May 2021, wey come later cry come out early this year say he don get infection metamorphosis of HIV mentality due to the situationality of drawing the tattoo. E don finally bear RIP, a God, for on the 28th of December 2022. But meanwhile, make we first check the video when e be say when im mama dey beg Bobo wey risky say, "Bobo risky, my pikin draw you for hand o, please help my pikin o, God bless you o, with life and prosperity o." Right now, the Bobo don finally risky, and Bobo wey risky don finally help your son. Hey God, e don finally burst. Hi, Bobby Risky. Good morning, ma o. Please, my son will come with you o. Please help my son o. My son draw you for their hand o. Please o, God will bless you, my mama. Long life and prosperity o. God will bless you o. Bye. Hey God, what a consequence and nonsense Instagram and non-entity. I dey tell people say, no be everything wey your mate dey do, no be you go follow dem do o. You think say to dey knack metamorphosis of nyash mentality, say it's for everybody. Anyway, Bobo wey risky say he tell you say make you dey use condom. He say, but you say na raw raw. He say right now, now say you don carry HIV metamorphosis, say you wan come begin dey blame him, say na him slash she tattoo na him give you wetin dem dey call wori wowo metamorphosis. Okay, right now, how can a mother be begging Bobo wey risky? Dey call Bobo wey risky man. Please help my son o, my son tattoo you for body o. May God bless you o. Wetin poverty cannot cause does not exist. Okay, right now, now, madam, abeg, still go make video again. Make you thank Bobo wey risky. Now wey be say don finally help your son to RIP that kingdom come. E don finally burst. But meanwhile, make we see another video wey be say when Bobo wey risky invite this kuli kuli daughter wey dem dey call Lord Casted over to im house o to appreciation and finally blend her into the cross-dressing ministry metamorphosis of nyash knacking metatheology of Mwegbesuegbe of I'm coming mentality. E don red. Guys, so meet Lord Casted on Instagram. So I actually invited him down here because I noticed he had a tattoo of my face, and trust me, this is too much. So we have one more person. Hey God, what a metamorphosis. Okay, right now I go play another video of after when Bobrisky don finally baptize and initiate this Lord Casted metamorphosis into the cross-dressing and confusion diabolical boa ministry. When she come begin, come dey cast, come dey threaten the self-acclaimed Africa princess, wey talk say na she, he be the first daughter of Queen Elisa wey don enter RIP the other day. Right now for this video, she slash he come dey talk say he go take the James Brown down and he dey come for James Brown. Say he wan remove James Brown for market, but he no know say this knacking of nyash ministry is not for everybody. Hey God, e don finally burst. Hey guys, it's Lord Casted, the first daughter of the Queen Bobrisky. If you're out there and you call yourself the princess of Nigeria, darling, you are a prince. This is the real princess. I have come. I have come. I repeat, I have come. I'm gonna bring you down. Darling, I'm gonna bring you down, okay? It's your baddest. Hey God, e don finally red. Okay, now, where the Okokobioko metamorphosis of the case for enter Ungagatwanga? Na around 30 of September 2022, when this Lord Casted, wey e draw Bobo wey risky put for body, come begin cry come out o, say Bobo wey risky don abandon e slash e, just like abandon project. Say after when e slash she don contact wetin dem dey call HIV AIDS metamorphosis due to the process of drawing the Bobo wey risky for body. Hello guys, it's Lord Casted. Do you remember the guy that tattooed Bobrisky on his arm? I am here. Because so all I wanted was just help. Now I got the disease from the machine they used to draw tattoo. So now I'm already taking my drugs and I'm okay. I'm fine. I'm shaking like this because I'm still taking the drugs. So I want to beg all Nigerians, all bloggers, to help me beg Bobrisky to forgive me. You should just make sure I'm okay. Please. Hey God, no be small thing o. After when the Bobo wey Risky low budget daughter don cry come out, say Bobo wey Risky don abandon him slash she. Now Bobo wey Risky come out o, say she plus e, say e help this guy. Say, but just as say this guy did not get up to his expectation, na him come cause the okokobioko metamorphosis of the parapọ̀ of Davido's dimension. He say the guy come begin come dey insult him o, say he give the guy almost about 500K, but he no give the guy phone. But the guy wan use am take do business o, say but the business no go well, na him come cause the pepper body. Say and moreover, say the guy he no beg am make him go draw e tattoo put for face o. Say because say he dey give people 1 million plus iPhone, na him motivate the guy wey the guy bin wan use am take go do business. He say but so unfortunate say capital lost while gain lost for inside the business. Hey God, e don red. Never asked anybody to tattoo my name on their body. Do you understand? I never force anybody to tattoo their name, my name, or my picture, or my face, or my body on their body. So I feel like people did that last year. A whole lot of people did that last year to clout chase, to get money from me, because they noticed that I was giving some people 1 million naira and an iPhone. So a lot were doing it. They were probably drawing my picture, my name on their body, and at the end of the day, but this particular guy that is on Insta blog. So this guy, when he did his own, of course, I got a notification. Probably was tagging me, like tagging me, tagging me, tagging me, until I got to see him. That's it. I never asked anybody to, and I invited him. I gave him some money. I did not buy him a phone, but I gave him some money and I told him to just manage the money I gave him. So probably the guy was expecting me to give him the same 1 million naira and iPhone, the same way I gave some other people. He did not get it. So the following, I think following month, I guess, he started insulting me, started saying so many things to me, calling me fake, calling me, he was insulting me. In fact, this guy insulted me for more than 4 months. But you know what? I just choose to ignore him. I did not answer him because obviously, probably his plan did not work. You know, I gave him like 500,000, or I can't remember how much I gave him because it's been last year. But probably he was expecting me to give him 1 million naira and buy him a new phone. And I invited him. Maybe that's why, you know, he did not get all that. And after like few months, the one I even gave him, this guy did not even call me to thank me. Even the one I gave him, you know, and he was insulting me, saying so many things. He kept, every day, this guy is always talking about me. Every day he's always talking about me. He's always, but you know me now. I feel like he wants to trend. He wants fame. So I ignored him completely. So tonight I was shocked. Hey God, no be small dragging metamorphosis of a mentality. Na him the guy come begin come still ostraculize and challenge Bobo wey Risky. He come make another video say he no just come here to come blast Bobo wey Risky or to come disrespect Bobo wey Risky. Say Bobo wey Risky too dey lie. Say Bobo wey Risky wan come collect the title of a Lai Mohammed and the position of Lai Mohammed from Lai Mohammed. And say Bobo wey Risky only give him slash e 50K. Say finish, say Bobo wey Risky no give another money o. But Bobo wey Risky for the previous video talk say he give this guy plus she, he give am about 500,000. But the guy come throw another optimistic and ultradenious lie lie wey come talk say he na 25 years old, say he slash e na virgin. Virgin wey e dey do like mini pit, and virgin wey e fit get mind come go dey tattoo bobo wey risky for body and come dey do like woman, come dey threaten a senior colleague wey be James Brown. Hey God, e don finally burst. Now the question be say, who dey lie between bobo wey risky and versus this guy wey be say e don already enter RIP now? May his soul rest in perfect peace. E don burst. Hi Bobrisky, I'm making this video because of you. I have not come here to insult you, neither am I here to disrespect you. I just want to clear the air so everybody will know the truth. Bobrisky, you said you gave me 500K, that after some months, you still give me another money. Bobrisky, stop lying. You only gave me 50K, and I appreciated it. You know how much I thanked you that night when we talk on WhatsApp. So why are you lying? You said when I was having, I was enjoying that. I didn't call you. I didn't call anyone. Now that I have HIV, let me tell you something, Bobrisky. I am 25 years old and I'm a virgin. Yes. If you know that, I didn't contact HIV from the machine. You can call your doctor and tell him to carry out HIV test and find out how I contacted it. Bobrisky, please stop lying around. Hey God, no be small thing o. Wahala be like bobo wey risky versus her daughter wey don enter RIP. But meanwhile, after when bobo wey risky don come out, when she slash he come still come out, come still ostraculize and challenge bobo wey risky, na him he come grant another interview wey he come begin explain how everything take happen, how she take get the HIV cyclocross infection metamorphosis during the tattoo drawing of bobo wey risky. Hey God, e don finally burst. My country people, make una watch this very last one. Hey God. He use that machine for before he use am for you. The person get HIV o, and he don die. You too go and do test o. So I just tell him to shut up. So that's all. So earlier this year, a friend of mine called me. Are you hearing Yes, I can hear you. Go on. So a friend of mine called me. He said he wanted me to follow him to a wedding party on the following day. And I said, I don't have transport. So he said he was going to send transport, and he sent it. See. Then I said, let's go to the party. Now said, now took me to one company that I should sit. So after 5 minutes, he came to pick me to, say, he took me to one office that they should do test for me. My country people, no be small thing o. Anybody wey be say e dey follow wetin e dey see for social media, say na that kind life e wan dey live for real life, na im be say that person na use im hand take dig im own grave o, and na that person sef na im use im hand take point where dem wan bury am, and na that person sef na im even use im hand take go buy im coffin. Many people no know say the life wey dem dey see for social media na so e be o. Wetin dem see for social media na so e be, but for real life na so the thing be. Meanwhile, dem no dey show you this part of it o, wey be say na the real life be this. Dem dey always dey show you this side of the life. That is to say, social media is full of fake, fake lifestyle. Social media don build so many people, while social media don destroy, metamorphosis a lot of people. A word is enough for the wise. Everything wey glitter, e no be gold. Even if e be say dem even spray the thing like golden color, when you peel am, you go know say na akpo shey, you go know say na iron na im dey inside, say no be gold. So my country people, una wey be so una dey use wetin una dey see for social media take dey judge una sef and take dey rate una sef, make una comot that cyclocross diaphynosis dimension wey dey for inside una eye, make una face reality. Say this life wey you dey see so is full of packaging. Now, Bobo wey risky do advertisement say e dey give people 1 1 million and e dey give them iPhone, and some people come do audio testimony and testifying wey be say e come trigger some other people. Dem come begin come go dey draw Baba wey risky for body, hoping say dem go get 1 million from Baba wey risky and dem go get phone. But dem forget say Baba wey risky no be Otedola pikin, Baba wey risky no be Dangote pikin, Baba wey risky no be Bubu pikin. All of them come begin go dey mumu Movement Metamorphosis themselves come go dey draw Baba Bobrisky for face. After draw Baba Bobrisky for face, they could not get 1 million. Right now, everything don burst. In the process now, this girl, boy, he slash she, wey dem dey call Lord Casted, wey be Baba Bobrisky first daughter, don finally bear RIP for inside this synonymous of a sida, diaphynosis and diphyllis matter. So my people, a word is enough for the wise. Make una wake up and face reality. Make una manage una small life and una small income wey una get. Make una remove una eye from audio life. Because if una wan know say the money na audio, make una go play P Square song. I mean, Rude Boy. Rude Boy song wey he sing previously. The money na audio, audio money. Hey God, e don finally burst. Everything wey you see for social media, no be as e be for social media, be so e be for real life o. This is what you are seeing in real life, but this is what you are seeing on social media. A word is enough for the wise. Make una share this video, take open other people eye. E don burst.